Pa por duna un bista en general kiko e kambio di presupuesto ta enserá, nos por pasa un ratu kaminda bo ta wak ku entrada lo bai subi ku 47.1 mion kompará ku e presupuesto ku a Parlamento a akordá na aprel e aña akinan. I esaki ta entre otro impuesto ta bai subi ku 27.8 mion, e dividendo tambe a subi ku 7 mion, pues a haya mas for di e kompanianan estatal. E landspakket tambe pa por kubri e tur lokual ta e proyektonan ku ta andando pa ku e landspakket nos ta risibí 4.1 mion florin for di Hulanda. Pa e lokual ta trata supsidio di salario, esaki tambe e ta wòrdu ahustá ku 500.000 florin. I tambe esta e kobransa ariba esaki. I tambe nos a haya un aporte di Mondriaan Fonds pa asina por hasi kubri gastonan di lokual ta mantenshon na Museo Arkeológiko, ta trata di 100.000 florin. I tambe devisenprovisie ta produsí 8 mion florin. Esaki ta un en bista grandi, paso tin detayesnan ariba esaki i tur e detayesnan aki den e najaarsnota, den e nota, ta wòrdu spesifiká di kada un, dus di parti di entrada ta wòrdu spesifiká i tambe ta wòrdu spesifiká na nivel di ministerio, pa asina ora nan por sa unda entradanan aki drenta, pero tambe importante kual ta e gastonan i unda e gastonan aki a presentá. E gastonan, pa por duna un bista, e gasto den presupuesto pa ku e kambio akinan ta baha e oranan ku 16.6 mion florin. Importante pa menshoná akinan ta ku gasto di personal ta baha ku 7.5 mion florin i gasto di servisio di produkto ta baha ku 3.5 mion florin. Akinan, mi tin ku bisa, bo tin ku tene na kuenta ku tin gastonan relashoná ku e 5% pa por duna e rekorte bèk, dus esun di e 12.5, e gastonan di e 5% esaki bo ta bai wak nan e oranan den tur e ministerionan. Bo tin tambe gasto pa lokual ta e programa di landspakket, pasobra e landspakket ta trese gasto kuné i e gastonan aki tin ku wòrdu integrá den lokual ku ta bira e presupuesto. Na momento ku nos a presentá presupuesto na Parlamento, ainda tabata tin hopi investigashon tumando lugar i ta despues di yüni, ora ku a kaba ku vários di investigashonnan aki, e ora einan bo por tin un bista mas kompleto di kiko ta e gastonan ku e landspakket aki ta trese kuné.